Kama arsalna fikum rasulam minkum. Kaya oleh ngutus ingsun. Jadi ngendikane Allah fala takhshawhum wakhshawni wa yutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun. Perpindahan Ka'bah ndadekno polemik. Kowe aja wedi wong Yahudi Nasrani tapi wedi ning aku wa yutimma ni'mati 'alaikum. Lan supaya aku nyempurnakno ingsun nikmate ingsun 'alaikum. Lah termasuk nyempurnakno nikmat kama arsalna. Kaya oleh ngutus ingsun muta'alikun kama arsalna ku ta'alluq bi utimma lan lafat utimma. Termasuk nyempurnakno nikmat yaiku ka utuse rasul fikum ing dalem sira kabeh. Ingsun ngutus rasulan ing rasul mingkum kang saking sira kabeh yaiku bangsa Arab. Muhammad rupane Muhammad. Yastu ingkang maca sapa rasul alaikum ing atas sira kabeh ayat ing pira-pira ayat ingsun. Wa yuzakkikum lan bersihna sapa rasul kum ing sira kabeh. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul kum ing sira kabeh alkitab ing kitab al-hikmat lan hikmah. Rasul diutus iku kanggo maca ayat bersihno mulang kitab wal hikmah. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul kum ing sira kabeh malam takun ma ing perkara lam takun kang ora ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Fatkuruni mongko ilinga sira kabeh ni ingsun bisolati lan salat wa tasbih wa azkurukum mongko eling ingsun kum ing sira kabeh. Ila den ucapno apa ngene makna ku te maknane kauluhu fadkuruni ngene ujazikum kowe nek eling aku ujazikum mongko males ingsun rumi sira kabeh. Wa fil hadis dalam hadis anillahi sangi Allah taala hadis qudsi man takaroni fi nafsi uti sapa wong eling sapa man ingsun fi nafsi ing dalam atine man dakar tuhu fi nafsi mongko eling ingsun ku man fi nafsi ing dalam date ingsun. Wa man takaroni fi malain sapa wong eling sapa man ingsun fi malain ing dalam depan umum ngarepe wong akeh malak ku anggere malak-malak ngarepe wong akeh zakat tu mongko eling ingsun ku ing man fi malain ing dalem kelompok khairin ingkang luwih bagus min malaihi timbang kelompok wong dina eling aku ning ati tak eling ning atiku dhewe ngendikane Allah nak eling ning depan umum tak sebut di depan umum waskuru lan syukur sira kabeh limare ingsun wala takfurun aja ngafiri sira kabeh ning ingsun ngafiri Allah termasuk bil maksiat lan maksiat. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong iman istainu gawe tulung sira kabeh alal akhirah ing atase urusan akhirat. Bisa lan sabar wa salat lan salat. Dina njaluk pertolongane Allah urusan akhirat bisa lan sabar wa salat lan salat. Inna wa satamna Allah iku ma'sabirin serta ana sing sabar-sabar kabeh. Coba wong saiki urusan dunya sing dipertaruh urusan akhirat. Dadi njaluk njuk dhuwit nglakoni salat. Dadi barang dunia dipertaruh sampai akhirat tapi orang walian golek duit demi sholat apa artinya dunia diganggu akhirat saya diwalik apa golek duit nganggo apa sholat orang Imam Suyuti komentaris sederhana ya ayyuhalladzina amanu sta'inu jaluk tulung sira kabeh alal akhirah ing atase urusan akhirat bisa beriklan sabar sholat jadi pokoknya kita sebisa mungkin Mas Bro nganggo dawuh Sabtu Qadir. Jadi cara Sabtu Qadir menyangkut nikmat itu duwe kaidah umum la takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Mungkin nak sampean bisa manakiban ro. La takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Fa inna nikmat wasilatun ilaika bil ismah. Istalab taha amlah. Kula kon istalab taha am wal balwa halatun bika wa ingkarih taha. Jadi la takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. La takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. Wala taf'al balwa kowe ora usah kepengin tolak bala. Iki tengene malah keponten. Fa inna ni'ma wasilatun ilaika bil qisma. Mergo nikmat iku mesti teko ning kowe atas nama bagian. Istalab ta amra cek mbok tarik cek ora. Artinya kita berkeinginan mendapatkan atau ndak ini sudah istalab ta amra. Wal balwa halatun bika jenenge bala. Iku wis tinggae kita artinya khase manusia untuk bala. Wa ingkari ta fasallim lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Polane kabeh seranane Allah yaf'alu ma yasha. Memang ini tidak menghalangi kita berdoa karo mantoe, tapi mun kula bolak-balik. Doa kita setelah terpelajar kok malah ndadekno sirik. Kenapa gitu? Jadi kita ku cek elek dadi manusa. Zaman Mustafa rong iso ngaji, rong iso ndonga, yo wis tau kelar mangan. Yo tau kesampaian hajat. Tapi sakwise iso ndonga sawangane setiap kita untuk nikmat krana donga kita. Kapan kita tambah terpelajar tambah bodoh. Zaman kita orang iso ngaji cek bodoh cek cilik, mulai dolanan melenteng manuk sampai mancing iwak yo tau untuk tenang. Krana nikmate Allah.
Ya bareng iso donga lho, mandi to donga aku harut marut untuk iwak. Jadi kita ini seringkali dibodohkan dengan ilmu kita. Mulane sindirane Allah innama utitu ala ilmin indi. Nah, jadi dosane Korun. Mbah Korun, kamu kok bisa kaya raya kok? Iku sing dihikayan Allah. Korun jawab apa? Innama utitu ala ilmin indi. Aku iso sugih ngene mergo ilmu pengetahuan. Jadi kita uji sampai koyok Korun. Kita donga-donga hormat. Kalau setuju, misalnya sampean di masalah kita donga Allah setuju. Tapi donga yang menciptakan tauhid. Artinya kita donga Allah mergo yakin yang bisa menolong hanya Allah. Ini donga yang melahirkan tauhid. Tapi uji sampai balik ngene. Menggoran donga ora kasil. Lho nek Allah ngersakno sama donga tetep kasil. Zaman kita belum berdoa, belum bisa berdoa atau sering dapat nikmat. Ya sering ketolak balae. Zaman kita cilik, zaman kita awam. Tapi setelah kita berdoa kok justru nyimak imane be donga. Ini yang salah. Paham nggih? Mulane dawuh Syaikhul Qadir la takhtar jalban na'ma wa la taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Istarataha amla. Zaman kowe urung tok njaluk hidayah, menan nek Imam Ghazali komentare elek meneh. Umpama hidayah itu berkat dongane sampeyan. Ra gak ono wong abangan untuk hidayah. Lah zaman abangan sira ndonga njaluk hidayah. Ya. Tapi gara-gara kita harus nyai tamu modal 3 kerja 7 tahun, sawangannya kabeh mergo donga kita tirakat kita itu kan. Lha zaman rong modal 3 kerja, kowe kok bisa kepen mondok hidayah ganti. Lha gak zaman untuk hidayah. Zaman di Rumanto Markai, zaman Sarujonan. Zaman Sarujonan orang Siro Jamuniro. Zaman Sarujonan, lho iku kan ora roh carane donga, ora roh carane takor. Zaman untuk hidayah pertama faktor apa? Kan faktor pangeran. Tapi setelah kita roh donga sawangan di semua nih faktor donga. Jadi kita sajane masalah nikmat kudu kita yakin bahwa yahtas bi rahmati mayasa. Jadi ukuran nikmat ya asa, ukuran hidayah ya asa. Ya di mayasa ila siratal mustaqim. Kabeh ulama ijma urusan hidayah itu ya asa terus. Ukurannya kersane Allah. Cuma itu tadi setelah kita terpelajari mau. Iku mau sampean zaman di hizib nasor. Ah ya selamat orang apa-apa. Judi ora mati, ora kersantet kok. Itu bari di hizib nasor. Mati tolak balik. Tolak santet kok keren. Oh, aku ora apa-apa. Jadi sebagian ilmu menciptakan kita mundur ke belakang sebenarnya cara hitungan tauhid. Padahal jelas cara Nabi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Umpama kabeh wong sak donya sepakat ala ayaduru kabisa'in la yaduru ka ila bisa'in kata baru. Wah, dengar hati sak wonten wong sak donya sepakat kepen madharati kowe. La yaduru ka ila bisa'in kata baru. Wah, ndak bisa memberi bahaya kecuali Mbak Winnie. Apa aku lucu cerita Harut Marut ngene-ngene, fitnah sihir ngene-ngene, tapi tetap aja keputusannya Allah. Sebutin wama bidori nabi ahadin illa bi. Bila pada akhirnya itu tidak ada madarat kecuali karena kersane Allah. Paham ya? Jadi kita dungane Allah faktor, misalnya sama di musibah. Itu kita dungane Allah itu mempertegas tauhid kita bahwa hanya Allah yang bisa menolong. Tapi udah bertaruh tanpa doa aku gak selamat. Keliru sampean, berarti sampean darani Allah mbok dikte mbek dongane. Iso wae sebelum sampean donga wis diselametno Allah gitu. Jadi nek Allah ngitungnya zaman nyelametno sampean cara Allah karena saya berkehendak. Karena saya ingin menyelamatkan. Allah tidak bisa didikte oleh donga, tidak bisa. Jadi donga kita mempertegas tauhid kita bahwa kita hanya berharap ning Allah. Yang bisa menyelamatkan hanya Allah. Jadi walik-walik mboten ya. Terus mulane bener Sabtu Qadir. Jadi makom nampun dhuwur. Ini ku hitungane la tahtar jalban na'ma balad dal. Ini mumpung populer. Mergo sampeyan bisa marakiban. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Wal bal wa halatun fika wa ingkari. Fasallim lillahi bil kulli yaf'alu ma yasha. Ini sudah masalah-masalah sing prinsip. Tapi nggih ngoten ilmu umpama kaya kula kabeh ya donga-donga ora mandi. Kabeh tapi sampeyan yo ono sing ilmu kelas tinggi dunya rusak. Kaya isu ninja iku yo penting. Kok dadekno dukun-dukun sugih tenan. Dadi wong iku nak bener ra dadi rezeki. Ngene kula tau mentari Gus ora jenengan ninja piye. Ninja nguntungno ngake. Gus langsung sugih kok ninja. Rozi sampean tuku keri. Mesen kanca-kanca kiri Rozi tukang masak. Itu ninja ya kartu mobil keri. Baterainya laris. Nah ini nawang ngersakno aja ngoten rai. Wis keben. Tapi ke jambal-jambalan umpama ora ana donga kita selamat ya kersane Allah. Ya mau. Tapi gara-gara digotri, muntah gotri sitok ngrusak tauhid.
Mau orang ngental gotri soalnya cara apa sampai tetap selamat. Sakit mau sampai gak usah ngental gotri ya tetap radi ninja, radi dibunuh. Tapi gara-gara ngental gotri kok malah mati loh gotri ini karo apa. Jadi lucu. Ini jadinya ilmu sing rusak. Jadi kacau. Nona sing kayak gotri gak masalah rusak lu duit, sampe rusak rugi. Wes bayar bune sampai tem rusak. Nona sing untuk duit rusak sumpah untuk duit. Saya tuh gotri, tau gitu rusak sumpah untuk duit. Dan sampean wes kehilangan duit, kehilangan iman. Nah ini sampean niat sudah kok apa mbak? Sudah kok mbak? Jika ikut dia, nabi jauh tak. Kalau cara dari dia ada mati lah, tu bang tahu kita bayang itu semua di paten ini jalan, tahu kau terima dapat. Aku lah pribadi, tapi bukan fatwa nih, pulau munggu pulau. Sabi. Dari bangsa ini. Jadi sindiran Allah jelas. Jadi Allah nyeritakno Qarun niku dosa. Mergo zaman diarani juga jabe Qarun innama utituhu ala ilmin inti. Jadi aku iso ngene iki mergo pengetahuan. Contoh paling gampang zaman sampai untuk hidayat. Kita kan gak tahu dengan hidayat. Zaman kita cilik ora tahu kepengen ngalim. Ngerti paringi ngalim mbek pangeran, diparingi iso ngaji. Paringi iso ngaji malah kurang ajar niku. Ono santri ngalim jare barokah. Santri kecelakaan jari kepala dede ini kok terus jadi pengira. Saya akhirnya kemarin dari baru kayak dede, sing kecelakaan kepala dede ini menangan terus. Artinya posisi dia kan terus menangan terus. Baru nak ngalim baru kayak dede, nak kecelakaan kepala dede ini. Padahal sakit mau nak cara hukumnya apa jelas kan? Santri sing kecelakaan ini, panjang tidak ada orang hidup tidak punya musibah. Cara Allah tidak ada hidup yang tanpa musibah. Podo santri tinggal lebih orang generasi gak diparingi ngalim. Itu sudah tugasnya Allah. Tiap generasi mesti wonten sing napa? Nah, jangan jadi kiai ilmu ning ngoten. Meskipun perasaane santri baru kayak bayai kula ngalim. Lho nek santri sing muni ngono gak apa-apa kan mboten rusak tau kita kan. Sing repot kan kiai ini sing ngomong kan dadi ujug. Nggih. Lho ngeten lho, aku dikei sampean tak kei dhuwit kula. Sampean muni wah, cara dikei dhuwit Gus Pak gak kelar tuku beras. Bener sampean niat pancen tenan tukune beras. Tidak kulo kan biru, cara rata ide keramangan kan biru. Kulo posisinya sing ngekei. Paham gitu? Jadi ilmu itu sensitif. Cara Allah sensitif. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu 'alal akhirati bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Wala taqulan aja ngucap sira kabeh iman maring wong ibtalu kang den pateni sapa man fisabilillah. Kowe aja ngucap amatun. Utawi mereka iku mati. Balum balik utawi wong akeh wahya unirup kabeh. Jadi wong sing mati fisabilillah hakikate urip. Walakin atas urun tapi ora ningali sira kabeh. Ini kalau tak cerita menyangkut mati. Cara Allah wong mati saya juga mati. Jadi aja sampai kowe ngucap karo wong sing mati saya iku mati. Balum ahyaun walakin atas urun. Mereka itu hidup tapi kowe ra. Iku mergo ngeten kula nanti mau teng kitab-kitab kados teng Imam Ghazali teng. Jadi menyangkut mati ngeten. Manusa itu hanya istilah pengiran sampean mau teng surat Rum. Jadi walakinna sira menanas layak lamun. Istilah pangeran layak lamun wonten kali. Layak lamun itu tidak tahu. Manusia itu kebanyakan tidak tahu. Terus Allah damel badal, cara aku damel badal. Ya alamuna zahiran minal hayatid dunya. Yang diketahui manusia itu zahiran minal hayatid dunya, sing nampak dari kehidupan dunia. Misalnya ngaten, sa'alim-alime wong masih wali sundul langit. Nak darani mati wong sing wis gak bergerak jasate. Tapi orang tidak akan sampai pengetahuan bahwa roh itu tidak pernah mati, hanya pindah. Intiqalur roh minal alamil fana, dari alam rusak ke alam bako. Sampai agak percaya jajal yang perasaan ini sampai mendiamkan. Sampai nak dewan tahajud atau pas munajat. Apa iso sampai bayangno sing jenenge kematian. Mesti bener sakit. Terus pun masa saya bisa berpikir ini tahu-tahu nggak ada dalam peredaran sama sekali. Sampai bisa bayangno kan bener sakit. Sampai bisa bayangno mati dengan arti kecelakaan terus mati jasad nggak berkutik sakit. Tiba no, saya yang pernah bersejarah, tahu kiri, tahu juga, tahu mondok, tahu macam-macam, dengan segala perilaku kita puluhan tahun, kok ujuk-ujuk hilang kok peredaran? Apa mungkin? Sama sakit, bayang no, ujuk-ujuk hilang pikirannya sampai, terus hilang dari peredaran Adam, mungkin sakit. Lah yang diketahui manusia itu menal hayati dunia, yaitu ini penguripan dunia. Mulai wonten sebagian ulama ngendikan sebetulnya semua sains, semua ilmu pengetahuan,
sanurihim ayatina fil afaq. Itu untuk iman ilallah. Coba contoh paling gampangnya tadi. Ketika kita miskin karo mantel. Ketika kita miskin, itu bayang nongin. Anakku ora kelar mangan, mari ra duwe beras. Anakku ora kelar mangan, mari aku ora kelar tuku susu. Iku cara manusia mesti begitu, hampir sampean ngeluh, Gus kula melarat Gus mangan mohon kangelan. Artinya ora di duwe ora kelar tuku beras. Tapi nak cara Allah jelas boten, nak cara Allah jelas boten. Kan yo akeh wong sugih blegedhu tetep ora iso mangan, mergo tercekat lehere. Mbok wetenge rusak. Mbok saiki lagi koma. Ini artinya apa? Betapa bodohnya kita dengan segala fakta banyak orang punya beras, punya uang tapi tidak bisa makan karena kondisinya koma atau kondisi tenggorokannya tercekat. Iku artinya mengatakan Rumanto, betapa bodohnya kita lagi ra iso mangan. Wae mun sura marga ra duwe beras, mulane aku ra iso mangan. Padahal nak cara Allah tetep Allah terus. Nak cara Allah kowe ra iso mangan, ya mergo tak kersakno mangan. Cara Allah tetep mergo cara Allah. Beras itu gak penting, wong apa iso gawe beras toh ra iso mangan. Misalnya wong koma. Tapi selalu kita ini zahirun hayat dunia, yang kita ketahui itu zahirun hayat dunia. Jadi unsur Allah itu kalah dengan Rabtul Adat Al-Adi. Jadi cara Imam Sanusi yang menjadikan kita sering kufur, sering murtad itu karena Rabtul Adat Al. Jadi membiasakan mengkaitkan adat sing adi, adat sing adi. Misalnya saya ini makmur melarat, anaknya ra iso ngombe susu. Mari nanti duit kok murane nanti susu. Mak anakku kurang mergo kurang gizi. Ini memang pengetahuan manusia ya alamuna ghairu minal hayatid dunya. Nah cara Allah jelas, Allah itu tahu betul elemen-elemen di iri cilik, tahu betul. Artinya Allah tahu betul meskipun gizinya cukup. Allah itu ya elemennya kelainan tetap buruk. Lalu bagi Allah takon ahli medis. Uang paling ngerti ilmu saraf, ilmu itu tetap ngerti bahwa gizi tidak segalanya, tapi juga kelayakan saraf-saraf yang ada di tubuh itu gitu. Misalnya gizinya penuh, anak juga. Tapi Allah kayak kelainan yang ada sistem pencernaan atau sistem kan tetap nggak bisa gemuk kan. Artinya bagi Allah unsur yang dirumuskan manusia tidak mesti segalanya, nggak mesti segalanya. Contohnya ngeten, jadi misalnya mari peteng aku iso delok, lara peteng lagi dia picek ora iso delok. Cara Allah kan tetap ngoten. Artinya apa? Saat kita sok tahu sebetulnya hanya sebagian kecil saja kita ketahui. Misalnya kita ngomong, wah peteng lan ora iso delok. Nah cara Allah jelas. Raisa dulu ya pernah Allah, mereka cara Allah. Padahal anak kita kayak bisa sampai Allah. Artinya unsurnya banyak sekali ya. Nah, dalam hidup kita itu sering ya alamuna zahira min hayatid dunya, selalu nganggo ukuran zahir terus. Nah, baru manil akhirati huwa filum, ukuran sing menuju akhirat kita lali. Misalnya ukuran sing menuju akhirat kan karwan kabeh unsurna krana Allah kan lali gitu. Isen kan ketoke gak keren, gak intelek kabeh kok Allah kan gak keren. Padahal unsurna barang lahir malah bodoh ini bang. Misalnya sampean menurut iso delok karena petengan bodoh. Misalnya padang lah sampean picek kabeh. Berarti kan unsure ora iso delok mari peteng. Peteng misalnya padang kowe picek ora iso delok. Berarti syaratnya delok iso delok, iso melek padang. Icek keliru malih. Melek padang, tapi kowe ra terlintas ning pikiran ora iso delok. Sampean pas nglamun, ini suasana padang. Cawe itu liwat. Wahyu. Kowe iso ora delok kancam pinggir lho saat detik itu juga. Artinya kan yo padang, yo meripat, melek tapi ora iso delok. Karena enggak mungkin dalam satu pikiran dua objek. Itu artinya betapa faktor Allah ini penting sekali. Paham ya? Tapi kita itu tauhid kita rusak hanya karena Rabtul Adat Al-Adi. Menurut Imam Sanusi itu bahwa kita ini dibodohkan oleh adat. Ini sama Imam Sanusi nyontohkan. Kalau kertas kamu bakar, ini mesti kita akan bilang karena api maka membakar kertas ini. Sehingga kita mengunsurkan api ini segala-galanya. Kita lupa bahwa mana itu setiap saat bisa datang. Misalnya gini, kita baru ngomong pas kita nyalakan ternyata orang angin, atau orang hujan salju kan langsung iso bakar. Berarti betapa api ini bisa dilawan oleh hujan salju atau oleh angin. Nah, kalau hujan dan angin yang bisa melawan api, kenapa kita tidak pernah sih berkeyakinan Allah bisa melawan api? Itu menusuk saking bodoh ini, sampai itu diterang no. Api tidak bisa bakar kertas, kalau saat kamu bakar datang salju atau datang angin. Podo-podo makhluk kue iman itu. Tapi kue orang iso iman, api itu tidak bisa bakar saat dikersana orang bakar loh. Allah angin itu bisa menang angin, lawannya kue nyaman tak? Itu artinya dari bangsa manusia betapa kita ini mau jadi ceria ya. Segiailah loh,
Nah itu ini tahu ke kelas tinggi, kita rasa kelas tinggi malah rusak. Enggak kadang kelas tinggi jadi rezeki kayak susi ninja itu. Justru karena orang itu mana kodri, jadi rezekinya wong akeh. Dan itu kita tidak bisa ngelawan rezeki, kan sensitif. Contohnya ini kasus si Romanto, wong sesuai sunnah Rasul. Artinya nak sholat tuh nggak jubah, berbanda. Itu apa itu? Justru nggak sesuai sunnah Rasul. Akhirnya wong butuh ketemu model itu. Kan kalau nanti tanggung tikus, cara jenengan nganggo jubah itu sunnah Rasul apa adat lu ngarap cangkemmu ya. Moga darani sunnah Rasul sarung atas apa aja. Darani sunnah Rasul tenanan nganggo jalu jubah. Repot kan kowe. Ngomentari gak jubah sunnah Arab, sunnah Rasul. Wong Arab nak kalau jubah nyen pakai nada. Repot kan itu ilmiah repot ruwet. Sing enak ilmu pengeran nganti mati nih. Paham gitu, jadi ya alam gue kira menal hayat itu ya. Jadi senengannya manusia itu nganggu ukuran dohir itu hayat itu ya. Bang, ya ini termasuk mati, yang nonton Mas Imranto. Jadi itu Mas Ahmadun misalnya mati itu cara Allah orang. Mungkin Allah nak narifi mati orang. Mati ya intiqalul jasad, intiqalul roh. Bidai roh sampai alam fana ke alam bako. Jadi intiqal tidak pernah mati. Lalu misalnya saat ini juga si amati kan langsung menghadapi alam lain. Bahkan wong iso Mas berbayang mati. Takon wong paling kafir, ku iso bayang dari Adam, dari ada menjadi tidak ada. Roh mboten saged. Sampeyan iso bayang mati. Mosok aku tahu berperilaku ngenangi itu hilang meneh kok peredaran. Terus bayangan sampean itu akan ada terus sambungan dari hidup. Nah, itu berarti mengerumuskan tidak ada mati itu lebih mudah sebetulnya. Bang, ya, nonton Dawa Inama Kulik Tulil Abad. Sekali kita diciptakan artinya untuk selamanya. Nyatanya gak iso Mas Romanto. Sampai bayangno tidak ada masa depan ini. Sampai bisa bayangno ujuk-ujuk jenenge Mustafa hilang kok peredaran. Tetap bayangno buat disiksa. Bahkan orang kafir, orang Kristen, orang Yahudi itu direwangi-wangi perang agama kan terbayangno hidup kemudian kan. Cuma cara versinya beda itu. Orang Kristen meyakini pertolongan Isa Al-Masih ditebus macam-macam. Makanya wala taku lima yuktalu fisabilillah ampat. Jangan katakan wong sing mati fisabilillah itu ampat. Nah, bal ahyaun wala gila tasyurun. Mereka itu hidup tapi kowe ora. Lah hakikate niku sing cara Allah. Nah, wong sing mati ora mati saya hakikate mboten mati, ya cuma ora terhormat. Jadi bedanya nak mati saya itu arwahu. Utai pira-pira ruhe suhada fi khawasi lituyurid. Ing dalam pira-pira telai manuk. Khudrin kang ijo-ijo. Tasrahu kang istirahat apa arwah fil jannati ing dalam swarga haitsa di hadisin kita wala kilata surun tapi ora roh sira kabeh wala natwan aku yaktine bakal nguji ingsun kum sira kabeh bisa ing kelawan sithik minal khofi sang rasa wedi kowe mesti tak uji sedikit rasa takut waju ilan nesu wanaksil lan kurang dalam amal sing pira-pira dosa pira-pira dunya wal anfus lan pira-pira jiwa wa samarat an pira-pira buah wa basyiris sabirin wa basyir lan nyenengno sira kabeh sabirin ing pira-pira wong sing sabar kabeh. Jadi dalam kehidupan ini mesti gue tak coba sedikit ngerasakno wedi, ngerasakno lesu, ngerasakno dunia kurang, lan jiwa kurang, bikotli lan dipateni kok pas perang wal mauti lan mauti wal amrod. Jadi kadang wong mesti ngalami masa-masa sabar. Mane wong kudu ngidolakno wong sepuh. Jadi kuwi salim-alime wong nom ora oleh mimpin teman-teman kok sak kula ngoten niku ora oleh mimpin teman-teman. Piye wae cara mangan uyarung akeh. Dan wong kiai sepuh misalnya sak badhe nyati sak bangun ngalami sakit. Cara bojo mati wis tau, wong tua mati malah entek. Kita kan rong mati ngalami agak-agak. Mbak Mas Pur ngalami pinten? Enggak. Nggih. Nak wong tua pun kathah. Wong tua jelas isilang kabeh, mbah ilang kabeh. Bojo kadang wis ganti. Anak kadang isilang loro. Iya, tak sabar-sabar kita lagi kehilangan wong piro. Nek boten saged amati yen nak kaitane ketokohan kudu wong sepuh. Nak ngalim saged, nom ngalim saged, tapi nak ketokohan boten saged. Tokoh butuh proses panjang, jadi ngalami kabeh nama. Wat tamaratan biro-biro buah, wabas siri sobirin, nanya nang siro kabeh sobirin, nang biro-biro sing sabar. Aladina rupane wa kaidah sobatun nalikane makanan yang aladina aku musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna satuna wa lillahi kagungan wa milkan apane kepemilikane wa bidan lan kawulane ya falu bina masa wa inna ilaihi raji'un bil akhirah fa ijazina. Moga malas sapa wa nang kita hadis. Iku ing dalam hadis ana dawuh ngene manis terja ing dalem musibah ajaruhu. Sapa wong sing istirja ing dalem musibah ajaruhu mongko gaji iman sapa Allah fiha. Wa akhlafalan ganti sapa wali ngatas iman khairan luwih bagus.
Wafilan ing dalam hadis ana anak misbahan Nabi saat temene lampu ini kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tofi amati apa misbah pastar cak mongko istirja sapa Nabi lampu mati Nabi dawuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un faqala Aisyah inna ma hadza misbah mau lampu kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi kullu masal mukmin bahwa musibah kabeh barang sing elek wong mukmin bahwa musibah itu musibah rawahu Abu Daud marosi ulai kalihim sholawatun utai wong sing sabar itu untuk sholawat manane sholawat itu maghfiratun min rabbi sangka pengirane ulai warahmatun rahmat ulai kaum inna sofal marwata min sa'idillah ini kalau badai pamit kalau sesuk insyaallah berai masalah kalau sesuk itu mas bro kalau badai manggi kisah menawi sesuk tapi pokoknya sesuk jelas berai kalau jadwalnya badai manggi kisah kalau itu susah mas bro kalau itu sepanjang istihad sepanjang rumah ini mumpung orang Kang Ahmadun, Kang Romanto, Kang Mustafa ngeri dadi ke khusuk kiri tenan posisinya dikai tenan ngeri ke suka kedunyan tenan tengah-tengah wanget ya suka akhirnya Kiai paling topo, cek Kiai Sahal, cek Badim Yati Bandegelang, Kiai Sobo, cek Kiai Memun, tak takoi mesti reson jawab. Bulan ada tanggal bangun, sinten mon Kiai paling alim mau sundul langit, temen takoi reson jawab. Mbak, Kiai bapak melarat tuh suka. Nak melarat dari Kiai ora sukses. Nak suka mesti darani kedunya. Sedengan ora ono ukurane. Kadang Kiai nakal jawab, pangeran era iso. Jadi kadang Kiai suka karena Nabi Dawud Sulaiman, dan Kiai kiri karena Nabi Ayub. Artinya era iso wong sitok terus kombinasi. Repot, sampai istihad mesti repot. Kalau menyangkut pilkada mesti repot. Nak kiai ora terlibat belas zaman tim sukses. Enggak sih jadi bupati sopo ora diwong tenan. Tapi nak terlibat tim sukses, ya kotor tenan. Sampai biasa elek-elek Ahmad dulu kepengen Bantul lebih baik. Di antara Bantul lebih baik mesti butuh karena prostitusi, karena perjudian, karena dan itu yang beri otoritas bupati. Tetap ada beda nih saat kita berproses ikut badan no, minimal bisa nandeng. Artinya dua potensi paling enggak dua potensi untuk ikut dadani Bantul, skala Bantul. Tapi nak ikut tim sukses, ya kena tenan, ya kedudukan tenan, ya ngawur tenan. Tapi nak ora, ya banyak dua efek gak di kesempatan amal ma'ruf nahi munkar. Dalam konteks Bantul, sama tak BTS sih. Kue ra gelem ngancani BTS, ora gelem ngancani rondo tangga. Yo nanti kesempatan marah naik mungkar tenan menjen budi tenan. Tapi kancaran yo coba tenan. Jadi wis repot. Wis pangeran bu piye kersane ora ro. Mbok kiai sudah lagi terus jawab namun wis pancen sunat tuwa. Yo sampean jajal. Kowe ditonggo ayu elek. Rondo. Kowe dicoba kan gak marah. Ora tau sudah kok tenan. Ora tau ngamal tenan. Barang pertama orang sing ngamal kerat mbek super digendak di sini. Masyaallah di belakang kami sini. Padahal iso wae cara Allah atau usul di sini perkara kepedulian kok kiai. Sehingga kiai enggak narik simpati. Ora tau ngamal blas, matur nuwun wis mlayu. Udah dikecoba. Tapi gara-gara punya mlayu ora ngamal blas. Gara-gara gak ngamal blas atau sedekah blas yo gak nglahirno simpati. Sing simpati super. Lha ini kalau urut-urutannya masalah. Jadi soalnya sebagian kesalahan masyarakat, soalnya kalau salah Mustafa, salah sampean, salah kita kabeh. Mau masalah jelas ekonomi, kira atau sudah kok kiai gak simpati belas, anaknya ngamuk be fatwa, gak tuh sudah kok belas. Aja padahal kiai ini ngerti, mau sudah kok roh gak kuat. Kiai ini nafsunya gede. Lega ini kalau sama munafik jadi menurut, jadi tidak sedok kono iku ruwet, istihad sedok ngoten iku ruwet. Mulane wis pancen mboten saged ilmu niku. Semuanya ini bener, kiai bersisa pancen cerita bahwa fiktif ora masuk akal. Sama jadi kiai bingung gitu. Jadi itu contoh paling nyata jadi kiai. Ono rondo aja konsultasi mbek sampean. Mesti bingung sampean. Mbok layani kecoba tenan. Mengko ya mana pas-pasan ae. Ora mbok layani, malah konsultasi kiai aku ya Ivan. Jadi akhirnya apa? Hadir. Jadi contoh paling gampang kayak tragedi Gusmi. Sebagian wong iman kayak ngono, padahal roh Gusmi ning tempat-tempat nakal. Tapi sebagian sing khusnudon iki pancen ngoten piye kendali WTS nek daerah tau teko ning Kota Baru, ning Sarkem, Pasar Kembang. Kan gak mungkin ngandani tamu teko. Tapi ke teko ya bertaruh reputasi tenan. Menyangkut dunia nggih ngoten, kowe di umat sugih, ya to mak tenan, wong sugih.
Tapi di umat kiri ora kalah resikane istibat memperbudak. Madun di umat kiri, jadi pro wong kiri, jadi apa? Gara-gara di umat kiri malah istibat, main kongkon, main suruh, main ngatur jadwal itu dosa istibat, ngatur-ngatur wong saya enakmu. Mulane ini pengalaman Mas Bro, jadi berbagai tragedi itu kuwabe ulama tak tahu ora ono sing iso jawab, mbok piye kersane Allah menjen ngoten. Mulane pangeran bos pundi kersane. Contoh paling gampang Islam teng Amerika, teng Kanada, teng Australia. Wong Islam soleh ora wani spekulasi dakwah Australia. Orang Australia ayo wong barat itu mesti do katokan cekak. Dadi bayangno ora iso nembus. Mesti kecoba. Akhirnya sing go Islam ning kono wong sekuler, orang yang melihat itu tidak masalah. Akhirnya Islam ngono ning Eropa malah liwat wong sekuler. Jadi pangeran kersane ngono. Tapi Islam ora iso ditulampungi wong sekuler, wong cara berpikir materialistis. Panjen kersane pangeran ngono. Wis do ngono sepundi. Saiki Islam ono ning pasar gara-gara ono santri gak ngalim, kok nak ngalim mesti mulang pondok kaya kulo. Islam ono ning pasar gara-gara ono santri apa sing ngalim akhire dagangan ning pasar kan. Akhire Islam ndok pasar-pasar ndok ndi-ndi. Wis kok ngono iku kan. Iku wis siru, wis ra iso denalar ra iso. Akhirnya ono Islam ning Amerika, ning Kanada, ning Australia. Tapi orang sekuler gak bisa jadi tulang punggung Islam karena cara berpikir materialistik. Mulane kula nate takoki. Kula nanti debat kusir di santri, mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Saling ngucap tok ratok ati masuk dakhalal jannah. Santri itu meyakini cara berpikir pokoknya ukuran kuati. Jadi sementing kola la ilaha illallah maknane mukhlison kok ati ini la ilaha illallah. Tak takok ini, kowe nak dolanan ning timur-timur. Rom nak ana umat Islam iki ada keberanian ada. Kola itu penting, sama nasi neng kota, atau neng daerah Kristen di Australia, di Amerika, atau neng timur-timur, atau neng NTT. Sono wong wani azan. Itu butuh keberanian. Bagaimanapun kita nyaman di Jogja di kota, cek krungu azan, krungu wong wiridan. Hanya keberanian kola, keberanian melafalkan, itu satu keberanian luar biasa, punya efek yang luar biasa. Sampai saya yang Romanto kondolan neng NTT, bingung, yuk darul kufar, krungu wong azan. Betul kerungu uang mani menilai itu, penting tenan kan bagi sampean. Dia ngomong kola itu nggak gua kita santri sementing ngati uang tapi kabir ramani kola, ramani jer, repot tuh sampean. Iku sirine Nabi kenapa dawe teman kola itu, jadi tidak sekedar keyakinan, keberanian itu juga harus ada. Mana sampean kudu syukur mbek Muhammadiyah, mbek NU sing teng kota-kota. Keberanian mereka bikin jamaah, bikin masjid, azan terbuka. Ini menjadikan komunitas lainnya berani. Enggak kabeh agak berani melahirkan masjid jamaah. Ini susahnya kan. Sampai wani nih satu komunitas. Sing wong muni la ilaha illallah rawani, azan rawani, jamaah rawani. Meskipun mereka Islam semua. Mboten wonten. Nah itu sirine kenapa fasda bima tu'maru. Tetap sebagian amruh kudu fasda, kudu harus ditampakkan. Tidak bisa kita hanya ngukur hati gitu, karena kalau sudah publik, sudah repot itu. Misalnya sampai jajal lah dolan yang NTT, atau sampai kerja buruh nih gue ngomong, suami menilai itu aja merah kan bukan aku Islam kan? Lo kayak tadi ngonten. Amulane, nak sampai moco persisi hadis itu mesti bener kulo. Mereka hadis itu persisnya gini bener. Nabi kan bilang, mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu nak sampai mau teng Bukhari teng Muslim. Itu dibarengno hadis tentang Abi Thalib. Jadi Abi Thalib lama hadarul maut itu kan karo kanjeng Nabi ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. He pamanku sampean muni la ilaha illallah. Satu kalimat sing mengke kula saged bersaksi ning ngarepe Allah, ning kersane Allah. Itu artinya apa? Abu Thalib itu kabeh ulama itu kata-kata ijma dia itu mati dalam keadaan iman. Artinya meyakini Nabi itu Nabi Muhammad itu Nabi. Tapi dia tidak punya keberanian kola, tidak punya keberanian ngelafalkan. Dan itu punya efek luar biasa. Akhirnya Abu Jahal ke kafir karena orang yang dihormati toh berakhir nggak mau melafalkan la ilaha illallah. Jadi keberanian melafalkan ini satu iman tersendiri. Paham Mustafa ya hari ini. Jadi tidak sekedar hati. Mulai istilah Nabi, ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. Jenengan muni ya. Kula mungkin saya ini nanti rasa itu disukses. Jadi mau Abu Thalib itu talafut itu luwih aman. Nanti ini rata-rata ulama meyakini Abu Thalib itu iman. Membuktikan oleh nulungi Nabi kalau mau iman lah apa diri wangi bela Nabi nggak
Paham Mas? Berarti keberanian melafatkan itu penting. Keberanian melafatkan itu penting. Jadi tidak sekedar iman. Karena kalau kaitannya dengan orang lain kayak Abi Thalib, Nabi, sing nyeksa ini pun repot. Ya bener tahu saya bisa tuh. Jadi kok ganti tulis sebagai bocah-bocah. Jadi mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini nak cara keyakinan kula memang ndak hanya hati, tapi wonten keberanian kula. Karena kula itu punya efek luar biasa. Yo contoh gampang, bagaimanapun sampean lunga teng Jawa, saantira Jawa nyaman. Mergo kan kok ning ndi yo ana azan, ning ndi yo ana komat. Umpama diparil. Azan erawani. Komat erawani. Oh, tengah terkabeh. Terus sing sampean golek iki tengene bab mangkola lelo dakhalal jannah itu termasuk wonten riwayat. Jadi mangkola lelo dijejero hadis peristiwa Abi Thalib. Ini saat Abi Thalib berada kabundut itu Nabi ngendikan ya ami qul la ilaha illallah kalimatul asyhadu laka biha indakum. Paham ya? Jadi kudono kaulu, kudono pengucapan. Mergo sing kaitane mbek wong liya. Dan pengucapan ini efeknya luar biasa. Sampai gara-gara di kota ada keberanian jamaah, Pak Harto ada keberanian bikin masjid Pancasila. Mau bikin niatnya, keberanian fisik itu penting. Karena fisik ini akan mengantar ke gerakan moral. Kalau sudah ada fisik itu banyak repot. Saya ingatkan, orang Ka'bah sing fisik, itu ya susah orang Islam. Meskipun fisik itu tidak segalanya. Tapi mulai ulama nanti takoi al-iman wabuk zaman rian, zaman Imam Ghazali, Imam Syafi'i, al-iman wabuk kaulun wa fi'lun wa amalun sih jawabnya telu kaulun wa fi'lun wa amalun, karena keberanian kaulun itu penting. Wa fi'lun jelas ya, perilaku kita kayak sholat kayak apa. Paham ya kapatin, jadi bukan sakit kita ngandalo sementing hatiku ikhlas. Ikhlas nak ana sing ikhlas nang ora digale kok santri. Saking kirene itu, aku ora tau zakat, ora tau sedekah, sementing ikhlas. Ikhlas nak ana diamal sampean yang kayak di 10.000, terus diikhlasno di 10.000 ikhlas. Ora harus dikene ikhlas siapane. Jadi tarif ikhlas kan ikhlasul amal lillah. Jadi orang amali lagi mbok ikhlasno. Di sampean nyumbang masjid 100.000 mbok ikhlasno bener. Orang amali ikhlasno apa? Ikhlas ya aman. Lah iku mau minta. Jadi nanti sing sak ikhlas ku sesat. Iku wong ngamal pamer. Lah sampean malah mengikhlasno apa ya? Oh tarif ikhlas kan ikhlasul amal lillah. Jadi amale. Orang amal itu ikhlas dong. Boleh walam. Allahumma arhamna